Tere tervitus teile kõigile. Ja et asi oleks selge ja konkreetne, siis tänase õhtu kõik see ilusamad mehed on siin Viljandis laval. No nii, kohustuslik aprilli nalli on tehtud. Rohkem nalja täna ei tee enam. Eks ole juba tehtud ka. Ma loodan, et teie olete ka piisavalt nalja lembelised olnud ja tänasel päeval oma sõpradele, sõbrannedele, kaaslastele, kaaslannadele alatuid nalju teinud. On nii või? Kui ei ole, siis tänase õhtu jooksul on võimalik veel teha. Ehk siis, kui me oleme esimese bloki lõpetanud, kui on väikene vahepaus, mil saab jälle neid häid hunnituid jooke, õllenesteid sealt tagantpoolt enda laua peale või oma pihku, hella, sooja, tellida, siis on võimalik ka neid alatuid nalja siit või nalju oma sõprade peale katsetada, sest et ega homme need naljad enam ei toimi. Miks me siin oleme? Aga sellepärast, et me Viljandis haruarva esineme viimasel ajal. Oli aegu, kus me esinesime Viljandis väga tihti ja meie vist esimesed, ütleme sellised esimesed 50 kontsertot ansambli Pearl Glance siis sellisest ajagraafikust 50 umbes 40 toimusid Viljandis ja siis 10 õnnestus ka veel laia vabariigi peale laiema minna. Nüüd on see kuidagi see suhtar muutunud niivõrd, et me mängime mujal hästi palju, aga Viljandis satume hästi harva. Sel aastal esimest korda. Ja mis on tore? Viljandis on alati hea laulda järgnevat laulu, mis isenesest sündis juba eelmisel aasta tuhandel 90-ndatel Liide Koidula Meelis Sarv. Eesti muld ja Eesti süda.
aplodeeriki teile ja vaadates nüüd siia sellele lehe peale, siis me teeme nüüd veel vanema loo kui Eesti muld, mis oli meil 90. aastate kusagil, no ütleme, kolmandal, neljandal aastal valminud lugu. Siis järgnev lugu muideks on kusagil 91. aastal, ma pakun välja. Siis nii-öelda esimene esmavariant sündinud siin samas Viljandi vanglas, mida nüüd kahjuks enam ei ole. Meil on ka kahju. Teeb ka kahju. Meil oli, kes veel ei tea meie ajaloost, siis me alustasime 89. aastal ühe Viljandi mehe Kuuna Kuusiku keldrise oma proovidega. Ja 91. aastal me olime Viljandi vanglas, õpetasime noortele poistele pillimängu ja saime proove teha seal. Antsime ka kontserti, pärast mida meie pillid ära varastati kõik Viljandi vanglast. Kummaline oli see, kuidas saab vanglast ära varastada. Pillid vanglast ei leitud ka tahes. Ja siis me mõtlesime, et me heidame pillid nurka, pille pandame nurka heita, me heidame oma meeleheite nurka ja hakkame nii sama edasi elama korralike kodanikena. Aga leidsime endas millegi pärast need jõuriismed, et jätkasime bändi tegevuste. Ja see kevad tuli, järgnev lugu siis ongi just nimelt sellest vangla perioodist, sellest helgusest, mis meie ümber oli, sellest ilust ja võlust, mis nende vangla müüride vahel meie jaoks peitus. Sealt sündiski järgnev lugu. Kevad tuli siis. Muideks ma juon vahepeal meie sponsor õlute. Maitske ka. Polar Monkeys. Ahvi õlu. Jube hea. Nii, kevad tuli. Läheb. Yeah!
vanasti väga tihti sai sõidetud Viljandist Lollinna, tõlgin Tallinna, rongiga. Viimasel ajal ma enam ei sõida rongiga Pärnust Tallinna. Ma ei tea, milles viga on, juur siis linnas. Aga rongisõidust meil järgne lugu räägibki teatavas mõttes ülekantud tähendusega loomulikult peatus. Ja see album kandiski nime Peatus. Ja meil on mõned plaadid ka siin kaasas, nii et pärast, kui meil on vaheaeg, siis kellel on huvi, kellel ei ole Rock and Rolli plaati, siis loomulikult saab tulla ja meie käes seda nõutada, saate kõik autogrammide puha ja igasugused ilusad jutu sinna juurde veel. Aga see kõik on tuleviku muusika. Järgnevalt meie laulame teile.
Oi! Ma natuke mõtlesin, et natuke hiljem laulan sellest laulust, aga... Armastusest. Mis teha? Mis teha? Tuleb tõtt tunnistada läbi 26 aasta, siis Pearl Grants on laulud ainult ja ainult armastuses, sellepärast, et meile meeldib olla armastatud ja ise armastada. Armastus! Või midagi muud. Kes vähegi julgeb, võib ka tantsida laudade peal, sellepärast, et kui on tahet, mul kolleeg Peeter Kaljumann öelnud, et tema on tantsinud ka raadiost tulnud uudiste järgi. Lihtsalt peab olema tahet. Ei, ja täna teile ei panna pahaks, kui te laudade peal tantsite, uskuge mind. On ju nii, Jaanus, kus sa oled? Jaa. Jaanus on nõus. Nii! Kuluks minu piigi ja minu jalge allad tallasid. Viskasid mu kui kasutu siini, mille ma retsuse kallasid. Heitsid mulle ühtu maailma joone, kus sõnad ole nii rikka. Et sulle vähe inke ma toone, et lukkise teksaseid rikka. Et mul lukkise teksaseid rikka. Ampara! Oh.
siia otsa, no mida veel mängida? Küsimus suurele ringile. Ja see ei ole mingisugune tuhlikute küsimus ega mingisugune rahaline küsimus, vaid see on puhtalt emotsionaalne küsimus. Ehk siis leid üles emotsionaalne mina ja vastake. Tahad? Mängime! Mida? Tahad? Mängime? Jah. Tahad? Mängime! Teeme pausi või? Väikse õlle pausi. Muideks, kes veel ei ole märganud, siis me viibime ikkagi Kukke õlleklubis. Aplaus Kukkele! Olge varmad tema soovituste järgi seal talitlema. Ehk siis tema soovitab teile, mis tänasel õhtul kõige paremini sobib. Siit veel kord küsimus tahad. Mängime! Aitüma teile, järgnev lugulaul on ka
tegelikult lausa kolmas versioon sellest laulust, ehk siis me oleme seda lugu erinevaid pidi läbi aastate tuuninud küll ühte pidi, küll teist pidi, natukene kiiremaks, rockilikumaks, natukene pungilikumaks, ise natukene aegasemaks ja nüüd oleme jõudnud siis sellisesse ajajärku, kui me esitame lugu Kadunud võtmes järgnevas. Järgneva loome oleme tituleerinud kui vaese mehe Jaan Täkke.
Unenägu on loo nimeks. Thank you.
siis kuursaalis ka meil on olla au üks motopeo esinejatest, nii et tere tulemast. Järgmine lugu on meile patuga pooleks tehtud lugu, sellepärast, et praegu on kevad ja sügisest ei mõtle ju keegi tegelikult veel. Aga tasub olla valmis. Mine sa tea seda maailma elukorraldust, võibolla suvi ja kahel ja tulebki otse sügis peale meile, nii et ärge heitke meelt, heitke ketast ja armastagem sügist.
hetke pärast me hakkame meie esimest sellist tutvustavat blokki lõpetama, ehk siis teises setis me mängime ette kõik meie uue akustilise plaadi lood, laulud, 13 lugu laulu on plaadi peal, pluss veel siis kaasas on DVD meile 2014. Aasta peatustuurist erinevates linnades, kuidas üks video, viimane video on ka siit samast Viljandist pärinevalt konsertid, mis toimus meil ühes vahvas konservitehase punkris nimega Alibi. Juste! Aga see on, DVD peal on ka veel kontra esindatud, nii et iga loo vahele esitab kontras meeluga luuletuse või lausa lauletuse ja tõepoolest ka kontra laulab vahete vahele. Aga see kõik järgmises blokis, eks need akustilised lood, mis selle plaadi peal esitatud on. Praegusel hetkel me laulame järgmine loo teile, sõbrad. Pressitude mõnus väikese mulliga. Hakkab mõjuma. Sestab, et mõjuma juba hakkab, siis ei saa hoida vaka all seda vaküünalt. Laulame teile loo, mis kannab nime Eemal. Ja tegu on siis pesuehtsa kantri looga, vähemalt meie arvates.
Meie tahame olla ka populaarsed ja rahva poolt palavalt armastatud nagu need klussise keeled. Sestap on ka siis meie repertuaaris juba lausa kaks kantri lugu, sest Eesti rahvale Kerd Kanter meeldib. Ja meie oleme ka Kerd Kanteri suured fännid. Kantri lugu, Eemal. Võid tantsida liini tantsu. You
nüüd siis oma põhiinventaari ülevaatuse väikese hetkekese, ribele 20 minutit vähemalt. Ehk siis vaatame üle ja loeme tibud üle, mis meil tagaruumis on kõik siin toodud. Teile soovitan loomulikult meie kukkepoisi juures läbi astud, sellepärast, et sealt saab hea ja parem pitt. Ikka rohkem seda parem pitt, vähem seda head. Ja siis jätkame juba siit meie akustilise plaadi materjaliga mõne aja pärast, kui kellegi on vahepeal soove plaatide näol või siis mingi füüsilise läheduse puudus, siis meil on ainuke naisliige Erika, tema võib korvata teile need puudujäägid füüsilises plaanis. On nii, jah? Ja aitäh teile!